atamahera y'abayigwiza tunga yinjiye muri iki gihugu investissement d'étranger atagufashanya n'ibindi bihugu rero amashira mu zagucaye n'ibihugu ashobora kutugura kuvaho ndabona n'ubundi n'icyo bundi twanabaye twumvise igihugu cy'Ubuholandi gishira ubundi mu ambasade 5 kigiye kugara ku isi bagishira mu ambasade 5 ku isi ubundi ambasade y'ubundi barayishize tunaretse rero n'ibi dufatira hamwe by'abanyamerika byafashwe n'ingingo n'izindi hanyuma haboneka ijya vision document de vision opérationnelle no igitabo cerekana ijya vision y'ibyo usanga vision usitekerekana neza ibisa kimwe kimwe dushaka kuja bizoshira imbere kandi twigusanga harimo ngo amapiriya yangu harimo iki ngo harimo inkingizi abantu batariko barabona ibiterabije nabyo bitambira manza ferero ingene abaguza tunga bo koroherezwa bashore n'ibintu hanze boroherezwe irivunja ari kimeze gutya bitandukanye abantu bashora hanze biragora biragora cyane donko aracari ibintu biboshe ingene ubutunzi bw'ubugoza aracari ibintu biboshe uko twacashiki iterambere mu 2040 mishana parseme rero twihaye gukurikirana ingene ibijanye n'ubutunzi n'intwari ibereye biriko biragenda kugira turaye ko ryahanye gutera twishikira niyo ntumbero y'uno munsi tuzokaba tuko turagira ico bita umwihwezo turavye biriko birahogwa n'ingaruka biriko birazana ubwa mbere mu by'ubutunzi twovuga yuko ati muri amezi ane ya mbere uravye ku 12 ku mwaka uheze tuvuga yuko biragaragaye yuko ikibazo cy'ibiciro cyangwa igihanza abarundi uravye urugero rw'ibiciro n'ubuvuga bushiza ni banki nkuru y'igihugu wa 40% mode inflation yegereza 40% ni runini cyane uravye no mwaka uheze mu 2024 ibiciro by'ibiribwa byabone biri hejuru cyane biragaragara n'ibindi bitandukanye kigaragaje nibijanye na nishaka kwita igihengeri mu bijanye gushorera hanze n'ibyo twinjiza mu gihugu nko twinjiza mu gihugu uravye ibyo dushorera hanze kawa ntiyashoboye gushoka neza biragaragara tubaza muri odeka hanyuma ikindi naco nuko gushika n'ubu dufise ikibazo c'ingene amadovize ava muri izo ngaho canke ibitari gushorerwa hanze yinjira mu gihugu traçabilité y'ibintu ikindi cyagaragaye nuko ibyo dukura hanze mu tasara byo bitera bigabanuka kumbura kubera uburyo kubigura hanze nabwo nyene bugabanuka ngira gatatu nuko ibijanye n'amafaranga y'agaciro vyagumye ari kibazo itandukanye amafaranga y'agaciro igiciro ku isoko izwi no ku isoko iza kwitazwi kimuma ari umurengera bikabangamira ubutunzi bw'igihugu na cyane cyane abashorera hanze ndetse n'ingingo ibanye muri igihugu gusubira gushikiriza igira kama banki y'ubudandaji asubiza amafaranga y'agaciro y'amashira hamwe z'amakungunani mashira hamwe yo gaha mu gihugu gwasubire muri mu banye muri igihugu canka ayavuye mu badanaza bashoreye ibintu hanze nk'ikawa kuko ariko gusubira inyuma uravye twari tugeze mu jana amafaranga y'agaciro kijanye n'amadeni tumaze ku madeni ya 52% y'umwimbu w'igihugu senkande % du PIB abari karaba umurenge yandetema kandi uravye muri budget ejo bundi uravye igihe abaye revyo budgetaire igihe abaye isubirwa mu y'amafaranga y'ikoresha byaragaragaye yuko ibikorwa bijanye no kugwiza umwimbu bigenda biravamo ivyo bigabanuka cyane kandi ideni ribandanya ryiyongera hanyuma ikindi cyagaragaye ni crise d'origine amasoko ntangagufu ikibazo c'ibitoro ahubwo cyakomeye cyane muri amezi ane gusumba mu ntara zo ku 14 ibintu vyagiye biragaragara
igitabo cyaraduhaza cyane kirabangamira iby'iterambere, kirabangamira abantu bakuri ibiyunguruza, abantu bakora imyuga itandukanye. Ibijanye n'umuyagankuba nawo nyene icikagurika na nyene ryarabangamiye cyane ibijanye n'ubutunzi. Tutibagiye rero ibijanye n'ibinyobwa ivyo byashyira hamwe bwa budini n'isukari n'ibindi. Ku bijanye rero n'intwaro ibereye, tuvuga tuti intwaro ibereye yari kuzishikira mu iterambere rishoboka. Nk'ijya mbona kazoza gushika ubu iracanditse umengo ni ikintu c'igitabo canditse kirimo ivyifuzo, mugabo harabuze neza ibitabo bita cadre opérationnel vyerekana modèle none dushaka gushika kw'iryo hangiro gute, n'ibiki twashize imbere, hatangura iki, hazokurikira iki, mu mareforme mu mahinduka duhera kuki tugasubira iki. Tuvuga ibyo twifuza gushikako tutabona neza ingene bigenda ku munsi nakashizwe iki nakayokora iki, iyo mbona kazi irashobora kutubandanya iba nk'icifuzo gusa, ugasanga tuguma twivuga nk'icivugo. Ije no rwanya igiturire twavuga tuti harabaye intango, kubera tuvuga tuti harabaye umwihwezo cyo Burundi wa leta gushaka gushiraho igitabo cyo kwita stratégie nationale de lutte contre la corruption. Twabisabye cyerekana intumbero leta ifata bwirwa n'igiturire. Urabona co nyene naho nyene ni ingingo ingamba zikomakomeye zirafatwa, kurabona twumva ibintu by'ubuyobozi bw'igisabwe mu gihugu kigaca leta, mugabo ubona ko bidakurikirana bihagije. N'igihugu kuri yarabuze mu bitoro mu byanyujwe n'ibikino byayo byinjiye, mugabo kabona neza yuko abege zitakurikira cyane bakidoga hariya na hariya mu bijanye n'amafaranga ingene amafaranga leta akoreshwa, mugabo ukabona neza ibyo ngo turiko bitarafata intumbero. Ibijanye na environnement des affaires ingene ubwo twashobora gukora na leta naho nyene tuko turavuga ko ikijanye na environnement des affaires umwuka mwiza mu by'ubutunzi twofata kwa gufata ingingo no gukora mu muco kandi gakorwa bikurikiza amategeko. Tuvuga nk'ibijanye n'iyo soko yahiye, uravye nk'ingene ejo bundi bavuze ngo barayihaye abantu, ingene biriko biragenda ubona ko bitari mu muco ugaragara, amakontra atagaragara. Umushikiranganji wa mbere akagenda akababona izingiro biri n'ibiki mu nama nshingamateka. Uri isoko nk'irya ni igikorwaremezo gikomeye cyane bijanye n'amashyirahamwe ya leta ariko arahungabana mu nzego za entreprise publique. Byafashe intumbero ikwiye kugira bayaganagura. Urabona nk'ishyirahamwe Sosumo naryo nyene byafashe intumbero ko abantu babyifuza. Hanyuma rero ibijanye no gufashanya n'ibindi bihugu, twovuga yuko ya no gufashanya n'ibindi bihugu canke n'ababuzatunga turabyanamira kwa mu 12 harakwiye kuba kugira ivyazwe umusaruro ko baraje baravuga, mugabo harakwiye kubona uko uravye amafaranga yinjira mu bijanye n'ababuzatunga n'amafaranga mu Burundi baracari bake, turi inyuma cyane. Hanyuma ikindi naco uravye n'umufasha zari zemewe mu ntego y'amafaranga leta ikoresha mu mwaka uheze urabona neza yuko ayo mafaranga atabonetse, kandi icyacu bigira ingaruka ku bijanye n'amafaranga y'agaciro. Hanyuma ikindi naco ibiganiro byari hagati ya leta y'u Burundi n'ishyirahamwe mpuzamakungu FM urabona byaciye bihagarara, byaragize ingaruka. Ku bijanye na reforme budgetaire amafaranga leta ikoresha twovuga cyane cyane ko kuyongera iby'umuco mu gutegura integuro. Ngako twumva yuko umushikiranganji w'agaca leta yo yagiye mu nama nshingamateka ko hari akavuga utabona kwerekana integuro hakiri kare, mugabo ni uko umengo iyo nteguro bigiye isa n'iyamaze kwemeza, mugabo abantu batabanje kuza barabazwa kugira babo baterere bamenye ibirimwo muri iyo nteguro. Abantu haza barabona integuro y'amafaranga leta ikoresha byamaze guhera n'ita transparence budgetaire. Nantunze no gufata ingingo zikomeye
kugira utoze amafaranga leta ikoreshwa bigaragara. Ijya sentare icungira amatungo ya leta udekone ikaronka ubushobozi mu mategeko no mu buryo. Ikindi ni bije porogaramu urabona nawe nyene ikirazana umwimbu uko tubyifuza iteba ingingo zaza gufatwa nko gushiraho abashikiranganji baza kusigura imigambi yabo kugira ba ordinateur bitagomba kumushikiranganji bacyari byose n'ibirahinduka n'ingene bigenda birakurikirana. Kandi tuje bundi kwa umushikiranganji wa mbere yagiye akubasanga avuze ati sinzi ntara kana kavuze ngo wabaraji barakoze mugabo bitakoze ni ahantu muri budget programme abantu bategeza kuba bariko barakurikirana ibyo bintu ministere n'ibiki byerekana yihaze. Hanyuma rero icyo twofata rero mu ntuze mu kindi naco no kuvuga tuti kumenya yuko mu bijanye n'intwari bereye turimeje amatora ni processus electoral afise ikizana ku by'ubutunzi. Amatora turimo akaba amatora meza atavumaje gutandukanya abarundi barabaye imyidogo mu minsi yahera imyanda y'ibyo abatavuga rumwe na leta ko bakumirwa bagira gute. Ivyo rero ko yatwimije nani matora mu 2027 no kwama leta igavye aya matora ntazaraza asubiza inyuma gusubiza no ko abarundi stabilité politique bigenda biratuma n'ishusho y'igihugu isubira inyuma. Mu byo rero dusaba recommandation bamuza yuko leta yora ico bita stabilité politique mukamwiza muri politique. Aya matora yo 2025 2027 abara yatandukanye abarundi mengo arakumira bamwe arasubira abandi. Ibyo ni byaje biguma bituma abantu bagica ugasanga kuri umuco tarimwo kumbure abotegeza kujimbira isoro kubaraje imbere bijanye no kwanya igiturire nakwafatwa ingingo zibereye. Hanyuma iyo strategie nationale turasabye yuko yojaho hanyuma abantu bakigishwa kandi kugirwa n'ibisata bigaragara yuko leta ishaka kugira ishaka kurwanya aho karanga. Ibijanye naho rero n'amafaranga leta ikoresha dusaba ko kwihutira kuja ico bita igitabo cerekana amareforme amahinduka mu bijanye n'ingene leta ikoresha amafaranga. Ibyo bitabaye igikunda igisata c'ubutare icyo kirazana umusaruro bigaragara. Igisata c'ikawa yaragiye mu minwe ya odeka nibyo mugabo uri kuraraba ingene bikorwa abaja kubikontora basubiragira gutona yuko habuze icyo twokwita uburongozi leadership ibishoboye ivyumva. Haracari hagahaza uravye umwimbu dufise kujanye n'ishuri kawa hanze tukibagiye rero ibya leta by'ubutare. Ubutare dusaba yuko leta yovamo politiki ivyuko usanga amategeko agategurwa neza amakontra akandikwa amategeko agategurwa hanyuma hageze kubikorwa usanga leta ikoze politiki ugasanga n'amasoko ntibamenye iyo yaciye. Kimwe kibangana no kutinjira muri yayitiye kugira leta igaragaze gushakura mu muco. Cyo gituma dusaba rero yuko leta yo kwinjira muri igihe gihugu mpuzamakungu itiye igaragaze neza yuko ishakura mu muco mujanye n'ubutare. Hanyuma rero twagusaba yuko hoba n'intuze icyo bita reforme macroéconomique ni kuvuga iki kuvuga amahinduka mu by'ubutunzi. Igihugu gishobora kuzovaho ki izi ngorane zo kuvuna amafaranga byo butandukanye zikimeze gutya ibijanye na politiki budgetaire bikimeze gutya ibijanye n'ingene ibijanye ibiciro bikimeze gutya bishoboka uko iyi taux d'inflation nabo ngo umwimbu wiyongera n'ingo bavuga ngo taux de croissance mu 3%. Unaretse ko n'abarundi biyongera hafi 3%, umwimbu watacumengo uragaragaje mu iterambere. Muri ico gihe tusanga niyo inflation zo by'ibiciro biduga bituma iyo croissance ubwizo nimba tacubishitseko. Taux d'inflation ari na croissance économique. Hanyuma yabuze gufashanya n'ibindi bihugu
ko ntura kugira ico turabe neza ko kibandanya kigira kibatwara tugikorera ngene twogwiza abagenzi twogwiza ukora mu jugera usanga igihe mu kigihugu kandi ho atamahera y'abayigwiza tunga yinjiye muri iki gihugu bisimaze bitetranje atagufashanya n'ibindi bihugu rero bashika mu zagucaye n'ibihugu bashaka kutugora kuvaho ndabona n'ubundi nivyo bundi twanabaye twumvise igihugu c'Ubuholandi gishira ubundi mu ambasade 5 kigiye kubikara ku isi mu ambasade 5 ku isi ubundi ambasade y'ubundi barayishize tunaretse rero n'ibi dufatira hamwe by'abanyamerika babyafashwe n'ingingo n'izindi hanyuma haboneka ijya vision document de vision opérationnelle no igitabo cerekana ijya vision n'ibiva usanga vision usitekerekana neza ibisa kimwe dushaka kuja bizoshira imbere kandi twigusanga harimo ingingo harimo amapiriya yango harimo iki harimo inkingizi abantu batariko barabona ibiterabije nabyo bitambye manza fero ingene abaguza tunga bo koroherezwa washorera ibintu hanze boroherezwe irivunja ari kimeze gute bitandukanye abantu bashorera hanze biragora cyane donc haracari ibintu biboshe igene ubutunzi bw'ubugoza haracari ibintu biboshe kandi izo initiative zaba ziriko ziraba kuba mu bantu burya abarundi barazindukira gukora abarundi bose umusanzwe bakora ari aratarataza twise umuntu aratarataza nta udatarataza mugabo environnement no kuvuga umuka mu by'ubutunzi macroeconomique des affaires kimezuku biragoye cyane abarundi bareba twora tuba mu za page hariya kandi turabishikira mugabo environnement no kuvuga umuka kimezuku kugira ushorera ibintu hanze kugira ugire gute umyaho kugira uronke n'ibintu byinshi biboshe ico gitogene kizokugora uzobanogera kwiyunguruza kugira gute ni ibintu biboshe cyane dutera kamureta yuko rubu cyo gitwa tugiye turabikurikira kugira turabe yuko hagena harafatwa ingingo zituma dutera tujibe nando tubigumye muku umengo byacitse bisanzwe niho rero bitera ikibazo bimaze kubyita ibisanzwe abantu ntibicatse n'ikibazo turabe nyine tugikura mu nzira bibaye ikibazo gusa. Hari abadandaza bafise ibidandazwa na serivisi nziza ariko bafise ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ibidandazwa byabo. Hari icyo wokora ibihumbi n'ibihumbi by'abarundi bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri menya n'ibi media bakwereka uko bigenza urudandazwa rwawe rukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwizera no kukwegera. Bafotora ibikorwa byawe bagasigura ubuziranenge bwavyo bakanabimenyekanisha mu bakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube kuburyo atakibazo cyo kubura amashusho yabo kikibaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibikorwa mvabwenge byabo. Abantu bitahuye bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na menya n'ibi media. Ikorera mu gisagara ca Bujumbura, komine Ntahangwa zone Gihosha quartier Mutangano, Avenue des Hippopotames ku nimero 49. Ushobora kubahamagara uciye ku 69 majana 763 majana 488 canke kuri 76 ubusa 87 majana 350. Umuntu wese avuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Ubuvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amafoto n'amavideo yabwo yafashwe neza. Ubuvuze amafoto n'amavideo yafashwe neza muri mariage mu nama no mu bindi birori abavuze menya n'ibi media. Menya n'ibi media ni yindi sirno cyangwa yindi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga ama documentaire publicitaire yakozwe neza, harimo no gutanga ubutumwa butava mu mutwe wabwumvise. Hari kibazo kimwe kijanye n'ibi. Ibi byose mwabikora gute menya n'ibi media itaraza.